ख्रिस्ताब्द लिसिंग नमगा सनिपान मरिफु तरुक कालेनगी तरा तरेतनी पानबदा सार चंद्रकृति KCSI मसागी सही यांखै मंगा सुबदा मपुंग सही कुंथ्रा तरुक मचेता सही कुंथ्रा तरेत निंगथौ ओइदुना पालम लगा नोंगाखे मजाई बुंगो अहल सुरचंद्र सिंह जोबराजना मपाई बुंगो न थुपखिबदा मणिपुर की निंगथौ ओइखे चंद्रकृति महाराजना नरसिंहा महाराजना पांद्रिंगैगी ममांगदा मबाई बुंगो गंभीर सिंह महाराजना नोंगाख्रगा सही तरा मगा मणिपुर की निंगथौ ओइना पानखे मतम मदुदा महाकपो निंगथेम पिसक हाइना खंगनखे मरमदे मपाई बुंगो न थुपख्रगा नरसिंहाना ngak senba oiduna panba matam maduda mahaki chahi ani ta mangaire maram masidagi mahakpo matam maduda ningthem pisak haina khangnakhibani Chandrakriti Maharaj ki ibema tarukna majai bungo tara poklame ibema ihan hanbi angom chanu maharani na khwaidagi ihan hanba majai bungo Surchandra thambau sana samu hanjaba Pakasana sagol hanjaba amasung Gopal sana phunga nai sanglakpa mari asi poi ive ma chongtham ningol nahana Gourachandra amasung Gandhar Singh poi Gandhar Singh de nauna leikhide mainam chanu ive mana Jalakriti miyamna phijau sana haina khangnaba si poi chongtham ningol ahanna Tikendrajit miyamna koireng haina khangnariba si poi Hawam Januna, Angau Sana Dolairing Hanjaba, Amasung Akoijam Ningolna, Zilangam Bapoi. Jalakritina, Mabai Bungogi Matamda, Samu Hanjavoirame. Mahakso, Nauna Lekide. Sar James Sonstona, Mahakpo, Chandrakriti Maharaj ki Masa Singi Marakta, Kwairegi Singba, Hona Kangba, Lamchat Pajaba Nipani Haina, Yam the Ningtina, Magilarik Tatharame. Sir James na political agent oiduna Manipur da leiringaida mahak sikhi mahak na nauna leikhidaba sisu Manipur gi maraibak thibani haiba yaba mane mahak ki lausing amasung mathauna dagi Manipur da thokiba phattaba thodok thoklamdaba natraga yariba makhai pixel halamba yagadra ningba yai mahak koirenga thangnaba mayambung Maharaj ki ahum suba machane Surchandra Maharaj ki haktatta senapati oina Christapta lising amaga chanipan marifu taruk ki ingagi nini panbada mahak leikhide asomna mapai bungona thupkhrabada Surchandra Maharaj na mahut sinduna ningthau oirabada manawai bungo Gourachandra na Jobaras amasung koireng na senapati oikhi masil manaw yambagi khanarurabadi Surchandra Maharaj na makut kanba hen heli ataidi matom to oiba ngaktani lonavi macha oinabaga ningthau oibagi mikana baga Surchandra Maharaj na panba haktakado panginging na pankhiba kauba yaba matam natte Tikendrajitka pakasanaga amasung zilangambaga pakasanaga yamna yanaramde asigumba mari asidagi tung koina kaina nabagi maru honke makhoigi nungdang ngangnaba sina konung amasung machin manaw singi marakta hayingba iphang phanglamde Surchandra Maharaj ki thabak pumnamakta mahakpu yaningdaba miyoi singna pokminnaba manaw singi michang to oina urame amasung machin manaw ataina achum maran yengdana pokminnadabagi tharomna michang changbani ilauta laurame ke mauba pamba Thabak ingkhang kaya tawningdaba saugali su hainaba manawai bungo pakasanabu Surchandra Maharaj na yamna luna tawrame amasung chekta chekchillaklabada mahaki wa lauduna michang hek changi ningi asigomba michang mikhai naiba si chumna manba tanatana manunggi asengba uningdaba kambuda awoiba oina thoraklabada machin manaw ataina yamna penaramde Pokminnaba machin manaw leitrabasu mahaki sajat sawongna
Maranai matomta tabada mina lumna khanba amasung masin manau amadi ningthau maknasu kari akaiba thoklagadage khanbada hangoi narambana koirengni. Mahakumna Maranai mawong tana leiriba macin manauna angau sana amasung zilangambani. Masin manau singasi lebak macha taba achau asang ningthau machagi haunabi lamchat khondadi ikai kaina daba oina urabasu manungdadi amana amabu itha thanadabagi mawongda leirakpa mabai bungona thupkhibadagi horaklabani. Asigumba mawong asida kaya yaudaba manbana Gourachandrani. Asumna amana amagi achengba thiduna ahangba tanja yengduna ahoba phibam ngaiduna leinabagi mawong nongma nongmagi khara kankhale. Mabukningda irang puriba Maharaj ki manau sing asina Gourachandrana ningthau oiba pamdabagi mawong mana mathang chatharakpa ningthau pali haiba kauthokpagum tausilakpa sidagi lebakta akaiba ama tholakpa yabagi mawong oirakpa horakle. Lebak kaibagi maisa toina langlaba maitaina anauba maisa ama amuk langlagadra khanba mahosagi wakhalni. Aduna kari thoklagadage khanaki. Matam maduda lebakna ningthauna mapangi mina singthanariba amasung mangondagi kari oirakadage ningnariba amasung kinariba manau ibungo Tikendrajitta miyamgi mityeng pham oirami. Ningthaugi asan miran naiba sajatni ningduna pendabadagi manau ibungo koirengdagi ka henba usittaba manba sajat asum urakhi. Ingres singna maruina political agent na singthanariba misaksu mahakni. Matam adutada nattana mapai bungogi haktaktasu lakna phanaba khara waba ka khara henba miyoidi adum mawoirakpa ama oina saitharol kumbabada suirami. Adugi mathakta mahakna Gourachandrabu ningthau oiningba hena luna tauba oipham thoi haina macin manau sing amasung lebakna khanabagi amasung singnabagi maramsu leirami. Gourachandra Maharajsu songtham chanuna pokpani. Tikendrajitsu songtham ningolgi machani. Aduna mamagi maridagi manungda chanabasu masana henpham thokpani. Asigumma maram mamagi marigi wakhandagibu oirabasu Gourachandragi michang mikhai naiba manba sajattagibu oirabasu Gourachandragidamak Tikendrajitna karigumba amabu thoklabadi soidana michang ama oina lephigani haiba simadi mipum khudingmakna thajanaramba amani haibada laloi. Gourachandraga chahi ani ahum tahnabani. Adubu Yuvaraj Gourachandranadi irang asida yaubagi mawong thoina uba phangde. Asumna manungda omlakliba mai kuina omsinba yaraktre. Nongma nongmagi singdi yangsillaklabanina mairi thokanu haiba yaroidabagi phibam utpa horakle. Phibam asida asumna nainarakpa muknarakpagi mawong mari asi amukka hena phasillaktabadagi koirenga pakasanaga chanana kaunakidre. Makhoi anina kaunakidabagi waram Mrs. Grimutna mahaki lairiktasu ningthina mayek sengna irami. Residencida konungi angang nubi mazaibe masing marakta koithokpa hek chali. Makhoibu koireng senapatina namna pubi. Adugi mathakta senapatibu political agent matai manaunasu yamna luna taurami. Aduga makhoigi marupsu oirami. Masibu pakasana sagol hanjabana nungaitaba mityengna yenglami amasung chingnarami. Nongma koireng senapati yaudana nupi masasing asina koithoklubadagi manai singa loinana halakpada pakasanana manai sing adu lambida phaduna phugadabagi sinba political agent na thengnaraduna mi thaduna thinghanki. Maram amana maipakpi kaubi nupi macha amada makhoi animakki mityeng tarami. Asumna mathang yengthinarakpadagi makhoi ani chanana kaunakidabani. Senapatinadi mapok asimagi kaunararoi haina wasakhi.
Manau Ibungo Zila Ngambagasu Sagol Hanjabaga Yengtinarame Paka Sanana Mayamung Maharaj Hangatuna Zila Ngambabu Ningtho Machama Oibagi Darbar the Yawa Hunaba Power Yahon Kide Haina Mrs. Grimutna Irame Asigumba Shibu Ningthogi Michang Mikai Naiba Pokminaba Manau Singbu Hena Chanba Amasung Nungsiba Utpa Manung Mapan Directabani Haina Lauduna Manipurna Maraibak Tibagi Achauba Maramama Oiki Yang Tiba Mityang Tana Yang Laba Kambuna Ningthona Lep Liba Si Kari Maramdagi Lepano Amasung Karina Chumbano Kangude Kangnaba Sulaknarude Mana Ningba Kanbana Achumbani Utkadabagi Laknaba Mayamna Maharaj Pulal Hangadabagi Laknaki Aran Mangakta Oivadi Oipam Tokte Mawong Asina Sangsilakpana Maranai Marup Lingba Gremut Amasung Mahaki Nupina Maharaj Gourachandra Mathakta Afavathaki Pukning Laikide Sar James na Irambadadi Mrs. Grimut na Irambaga Pumken Kenanawi Mathauna Karawa Lavasu Gyan Leba Afavat Towning Bamini Haina Sar James na Maharaj Pusingtharami Adubu Kanghodana Merit Pidagi Mejaubi Onki Gourachandra Maharaj na Sahi Mari Palaklabada Nong Langbangi Taret ni Panba Numitki Ahing Atheng Bada Nongalamdai Uraklaba Matamda Manau Ibungo Sing Angau Sana Dolai Hanjaba Zila Ngamba Amasung Quireng Sanapatina Magi Kutpuduna Kunung Tugairakle Makoy Humna Nakpak Taduna Lep Kibasida Gourachandra Maharaj na Manau Ibungo Singaloinana Mayok Yaduna Singnarubada Oijaba Pangani Tazadraduna Horakliba Irang Adubo Ngakthoknaba Laknakide Maharaj Gourachandra Manau Singa Mayok Naramdana Matam Maduda Manipur Laiba Political Agent Mr. Gremutki Bangalo Tamna Sensenki Konung Amasung Ningtho Kubam Ngaknabagi Mawong Udraba Amasung Nakpak Taraba Manau Singi Pangalna Hena Lingba Mawong Oibadagi Ningtho Ningba Kaiduna Tungi Kubam Semnaba Amasung Matwai Kannabagidamag Angre Singi Mapamda Sensenki Matam Karagi Matungda Maharaj ki Pokminaba Manau Ibungo Sing Tambau Sana Samu Hanjaba Paka Sana Sagol Hanjaba Amasung Gopal Sana Pungana Isanglakpa Mayamungi Togal Gidamak Maharaj na Laiba Mapam Yauna Angres Kida Sangsanki Angam Matho Amasung Laiba Kilan Midagi Akan Mamateng Pangbagi Asa Uraktrabada Chen Manatana Atopa Upai Tiningai Laitraduna Ningthogi Kubam Amasung Tangbal Gourachandra na Hundoklamani Konung Maktada Akan Bakut Puduna Irang Tokalaklaba Sida Michang Nopa Maharaj Kidamak Lep na Mapam Watpa Lep na Honarubada Tawai Pawa Mang Bataba Piba Masiway Kiduna Gourachandra Maharaj Konung Thadoklamki Ningtho Masa Singe Masa Masagi da Khanba Masagi Apamba Oijaba Thinarakpadagi Leipak Kangkong Chaiba Khanbada Kiraba Ningkha Tamba Phawba Manghanba Leina Si Ikok Kokpa Yadabagum Tawkhre Asoiba Aranba Kongai Thoklabasu Madugi Matik Chabani Khanba Masa Masada Kanagadaba Mawongda Chathadringaigi Mamangda Masidagi Kari Oirakpa Yai Amasung Kari Oikhiduna Leipakta Kari Akaiba Thokningai Leibage Haibagi Maramda Khanthaba Chummane Leibakna Leitrabadi Natraga Mangkrabadi Ningthosu Leiroidoribani Aduna Leibakama Haibasi Ningtho Amasung Ningtho Masa Singita Oiba Yaba Natte Haiba Wakalasi Yaw Yawna Dabagum Hek Utli Achauram Pambagi Natraga Ningthona Ka Henbadagi Makoi Masamakta Thokiba Amang Bakaya Pumnamak Itihas Kilamai Lising Tanna Lairaba Pawba Maktada Amuk Thoktanaba Honage Ningde Asigumba Sina Manipur Toina Kai Kiba Mikha Ponbagi Maisa Pawba Lang Kiba Kangna Kangningde Una Uningde Kudak Adudadi Gourachandragi Maraibak Tibagum Oki Masiga Samnana Tholakpa Marigi Mahina
ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯅꯤꯡꯈꯥ ꯇꯝꯕ ꯃꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯆꯣꯞꯄ ꯅꯪꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯆꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ 마부 루나 닝자바 깡보기 맘잇 땅할래 마나 빵할래 닝싱버기 빵갈 망할래 아푼바 쿠칭나 punna chingminnaramlabade naitom thokpa thajaoina hanglaba malangda taibangbu sumatpa yaramba manipurni naitom satpi lairang oiduna phangamdraba manamna taibang sinna yalamgadabane kharagi maralna pumnamak luminnakhi asini mioiba asini taibang pat asi pumnamakki marubu manipurgi maraibak thibani haina khanba natana karisu tawningai leite awagi makuttagi wana mulakkiba manipur angres singda amuk khanna sinagadawri asigumba masin manawgi irang asida jobras Gourachandradi khut thingjilamde amasung irang asidagi lapthokna leirami masamak yauna khut thingjinduna masagi khanduna yauramlabade jobras konung hathu hathu thadoklamloi thaudaw-asina mahakpu amadasu yaudaba amagisu misang nattabagum malhale maitei wahaida hairaga aka kum chaba haibadugi mawongne mine hek ubada amadasu leptaba amadasu yaudaba phibam manduna maranai topna leiba mawongda Gourachandrana Ingres ki matengdagi mafam maduda hanjilaklabasu Gourachandragi pangkai kaifam leite manaw singi irangna adum ngamkrabasu mahakpo pangta tathifam leite amaromda langleba irang aduna mangonda tamsilaklabasu masa lapthokrabanina masa ngakthoknaba akaiba thoktanaba upai thikibada laiba hele wakal sing asidagi irangi manam hek phangbaga masa kaidanaba thiduna jobras Gourachandra konungdagi lapthokhi haibadi masin manawgi irangna kanba ka hena helaktuna Gourachandra Maharajna Ingres ta sensen krabada Gourachandra su mahakki mawong sadaba thoklagadra chingnaduna konung thadoktuna nambolda chenki nambolda leiduna chatharakpa thabakki thawong yengduna jobras leikhi mahakki phibamna phalaktrabasu nambolna khudong chaba hele karigumba tanarakpa thoklabasu mahakna mail mapan mang thare chingsu nakle lamangdong takiba natraga manaki chingda kakhiduna masagi phibam semba yare adugi mathakta konunglomgi pau tabadasu khudong chare mahakisu pokminnaba machin manaw kanasu leitre aduna pokminnadaba machin manaw singna mahaki afaba kanaba tawrakani haina thoina thajaruba yabaju nate masa kannaba hotnabana ahanba wakhal loifam thoi ningthau apam pamda michang sangangi manungda Gourachandra Jobarasna yauramdaba tai haiba sidi mahakna nambol tana chenba sidagi lakchinba ngammi irang tawriba machin manaw ahumgi marakta ningthau oige haina amatta songthorakte ningthau khubam pambagi mawong kulakpa yauki haibagi wa karigumba lairik laisu amadi sinthang wari na phawba pande ningthaugi michang mikhai naiba lamchatta khangba ngamaktaduna tawrakpa irangni haina launingai oire misak panana masak naina ningthau sembagi waramde ekhoina thengnaba phangde aduga ningthau oige haina ahumgi manungda amana songthorakpasu araiba wafam natte maramdi magi khut matik chare khanduna lingnaraba ngaktani makhoi ahumgi apunba kholauda lepuba kanadre khankiba ningthaune naitom maranai wakhanna ungkhalakpa yaurabada tengol anigi mahutta ahum thokningai phawbal lei khanbada laloi ningi machin manaw ahum asi tanaraga lepna duna thokhankiba irangni haibasu tai maramdi magi khut puduna konung thugairakpada makhoi ahum amaga mayok nakhiba amadi amana amabu hanaba lakna khibagi wa kumbabada tharamde aduna irang asi ningthau oirage khanba yauduna tawbani haibagi khudam amatta phangde
ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠꯇꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯪꯂꯦ ꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎꯅ ꯆꯨꯝꯗꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯅ ꯃꯤꯆꯪ ꯑꯇꯥꯛꯅꯅ ꯆꯪꯕ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯊꯣꯔꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩ ꯇꯥꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯤꯁꯦꯁ ꯒ꯭ꯔꯦꯃꯨꯠꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯨꯕꯗ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯃꯁꯨ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯈꯤꯕ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯦ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯟꯅꯅꯕ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯗꯦ ꯔꯦꯖꯤꯗꯦꯟꯁꯤꯗꯃꯛ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯑꯀꯥꯏꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯕꯁꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯤ ꯁꯤꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯁꯤꯟꯕ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯈꯤꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯑꯪꯒ꯭ꯔꯦꯖ ꯇꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯠꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯔꯦꯖꯤꯗꯦꯟꯁꯤꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯗꯦ ꯏꯪꯒ꯭ꯔꯦꯖꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯦ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯃꯨꯟꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅ ꯏꯪꯒ꯭ꯔꯦꯖꯁꯤꯡꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯨꯔꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯄꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯈꯔꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯨꯝꯕꯥꯕꯗ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ ꯅꯤꯄꯥꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯥꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯟꯗꯦ ꯀꯩꯊꯦꯟꯁꯨ ꯃꯨꯠꯂꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯨꯔꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯦ ꯇ꯭ꯔꯤꯊ ꯆꯠꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯤꯡꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯪꯒ꯭ꯔꯦꯖꯇꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯨꯠ ꯍꯥꯞꯇꯕ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯍꯥꯞꯄꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯏ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯅꯥꯎꯔꯣꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯐꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕꯗ ꯙꯔꯃꯗꯁꯨ ꯑꯥꯏꯟꯗꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯨꯔꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯩꯅꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡꯗꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯒꯁꯨ ꯌꯦꯛꯅꯗꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯆꯍꯤꯗꯁꯨ ꯐꯝꯗꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯒꯤꯁꯨ ꯃꯩ ꯃꯨꯠꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤꯁꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯤꯆꯪ ꯂꯤꯡꯕ ꯇꯤꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅ ꯏꯒꯤ ꯅꯛꯅꯕ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖꯅ ꯅꯝꯕꯣꯜꯗꯒꯤ ꯂꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯡꯕꯟꯒꯤ 8ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟ ꯀꯥꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯤꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯖꯤꯠꯅ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯉꯧ ꯁꯅꯥꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯀꯥꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯔꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯍꯨꯝꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯡꯈꯤ ꯁꯨꯔꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯡꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯨꯝꯕꯥꯕꯗ ꯇ꯭ꯔꯤꯊ ꯆꯠꯈꯤꯌꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯏ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯈꯟꯅꯕ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯈꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯪꯒ꯭ꯔꯦꯖꯅꯁꯨ ꯈꯟꯅꯕ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝꯁꯨ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯤꯆꯦꯜ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯗꯥꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯪꯒ꯭ꯔꯦꯖꯇꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯊꯥꯖꯕ ꯌꯥꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯆꯤꯡꯅꯔꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯐꯝ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯨꯔꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯑꯪꯒ꯭ꯔꯦꯖꯁꯤꯡꯗ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯟꯅꯕ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯄ ꯃꯁꯤꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯂꯦꯞꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯋꯥ ꯏꯈꯟ ꯈꯟꯗꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯅꯝꯊꯅꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯁꯨꯔꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯀꯤ ꯃꯋꯥ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯡꯊꯕꯥꯟꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯦꯡꯒ꯭ꯔꯦꯖ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯇꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯣꯍꯤꯃꯥ, ꯀꯁꯥꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕ꯭ꯔꯍ꯭ꯃꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯜ ꯁꯨꯔꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯦꯡꯒ꯭ꯔꯦꯖ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯑꯦꯖꯦꯟꯠꯀꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯊꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯊꯣꯛꯇ ꯑꯍꯩ ꯑꯁꯤꯡ ꯑꯀꯜ ꯑꯊꯧ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯦꯞꯀꯗꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯆꯧꯕꯁꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯀꯛꯅꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯊꯅꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯕꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯔꯨꯞꯀ ꯌꯥꯅꯈꯤꯕ ꯁꯟꯙꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯦꯡꯒ꯭ꯔꯦꯖꯀꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯦꯇꯤꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯑꯦꯖꯦꯟꯠꯀꯤ ꯐꯤꯚꯝꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯑꯦꯖꯦꯟꯠꯀꯤ ꯐꯤꯚꯝꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯦꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯤ ꯁꯕꯁꯤꯗꯔꯤ ꯑꯦꯂꯥꯌꯟꯁꯀꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯐꯪꯕ ꯂꯝ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯊꯣꯛꯇ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯕ ꯈꯟꯊꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯑꯪꯒ꯭ꯔꯦꯖꯁꯨ ꯄꯥꯝꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯄꯥꯝꯂꯒꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯕꯃꯛ ꯎꯠꯄ ꯃꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯇ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ, ꯄꯥꯡꯒꯜꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯥꯎꯔꯕ ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯁꯨꯔꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯄꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯁꯨꯔꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯇꯤꯔꯊ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯒꯣꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟ ꯀꯥꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ 9ꯅꯤ ꯁꯨꯕ 13ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕꯗ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯖꯤꯂꯥ ꯉꯝꯕꯕꯨ ꯁꯥꯃꯨ ꯍꯟꯖꯕ ꯍꯥꯞꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯂꯤꯕ ꯁꯨꯔꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅ ꯑꯪꯒ꯭ꯔꯦꯖꯀꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯪꯒ꯭ꯔꯦꯖꯀꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯪꯒ꯭ꯔꯦꯖ ꯃꯇꯣꯝꯇꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯕ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯐꯝꯗ ꯐꯣꯡ ꯀꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯀꯌꯥ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯤꯡꯂꯦ ꯄꯥꯏꯁꯟ, ꯀꯣꯝꯅ ꯄꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯦ ꯄꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯅꯕꯒꯤ ꯂꯦꯡꯗꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯍꯟꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯆꯪꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯄ ꯋꯥꯁꯛ ꯀꯟꯁꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯃꯊꯪ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯊꯧꯋꯤꯟꯁꯤꯟ ꯏꯔꯥꯡ ꯐꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯃꯤꯇꯤꯅꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝ ꯃꯔꯥ ꯆꯦꯠꯇꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯕ ꯑꯪꯒ꯭ꯔꯦꯖꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯑꯣꯏꯖꯗꯕ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯄꯥꯡꯒꯟꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯊꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕ ꯑꯪꯒ꯭ꯔꯦꯖꯅꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯍ꯭ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥബ്ꯗ 1955ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯀꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯂꯩꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯑꯪꯒ꯭ꯔꯦꯖꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯤ ꯇꯤꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯖꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯔꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ, ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯃꯤꯈꯥꯏ ꯅꯥꯏꯕ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯋꯤꯟꯁꯤꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯊꯤꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯊꯥꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯛ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯑꯪꯒ꯭ꯔꯦꯖꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯠꯈꯤ꯫
Ningthau Phamsinkiba Gourachandra Surchandra Senkibagi Irangda Mamang Thakiba Manau Anigi Wathok Maruiba Misak Oina Senahankide Tikendrajitki Maranai Wathok Oina Khanki Thangai Sengbamak Hairabasu Gourachandra Maharajpo Ningthau Khubam Munba Kauba Yade Ningthau Oihankibani Haibatai Mamang Maktharudrabasu Koirengna Lepanakanda Masana Lingba Oibana Amasung Mahaki Pambomna Mijangna Matang Aduda Akanbo Oibana Mamang da Leptrabasu Mahakpo Wathok Adugi Maruni Haina Akangba Ataba Mina Lauda Ningai Leramde Matam Madugi Bharatki Phibamda Tikendrajit Kumba Inkhalakpa Pangal Leipakna Mina Kinaba Mahaki Watariba Nipama Oibamak Ingres ki Pangalda Yekhaiba Mani Mahaki Saktam Mawang Matau Matam Maduda Bharata Mami Tahanba Amasung Takiba Angres ki Yumpham da Yamna Akaiba Oirami Piklaba Leibak Masa Asida Haukraba Laraba Punsigi Itihasna Mang Thaduna Ning Tambagi Piralna Haina Humna Paiba Mayak Lana Uhallabada Angres ki Pangalda Achauramda Akaiba Oishilakadaba Mawang Angres Sarkana Chingnadaba Ngamde Angresna Kuning Kumang Melaga Thamlebani Khanjaraba Matam Adugi Manipurna Maranai Ngamjaba Wakalna Hoiduna Leipaki Irang Pirakpa Ingresna Makoigi Pangalda Usittaba Pibane Makoigi Watadabani Khandaba Ningdaba Ngamkide Taudoka Sibo Makoida Hakraba Thangyani Laudaba Ngamkide Aduna Surchandrabu Nungsiba Nungsidabagi Wafam Gourachandra na Ningthau Oiba Pamba Pamdabagi Wa Natte Makoina Sembiduna Makoigi Pangalgi Makhada Makoina Pamba Lambida Chatpa Manipur Suyauri Tongande Utpayanaba Mawong Semduna Bharata Khanghandaba Amasung Uhandaba Yade Makoigi Makha Ponbada Pendaduna Tan Chaba Yengduna Leiriba Bharatki Kambu Ataida Hainingba Pikhraga Makoida Akaiba Oigani Munna Khanglaba Angresni Manipurgi Masagi Oijaba Miwa Amasung Mapangi Wa Tadaba Ngamba Pangal Makala Manbayade Aduna Tikendrajit Amasung Irangi Michang Oiriba Machin Manau Sing Ankhat Hanbayade Manipurda Makoina Pumnamak Ngami Uttabayade Surchandra Gourachandra Giwa Makoida Karisulete Wafam Mayamasi Leidunasu Manipurda Irang Aduna Makalam Laklaba Matamda Leibakna Konungna Irang da Luptuna Tauringai Pangalgi Mayaina Sumatlaba Ingresna Irang Adubu Mapam Kanghodana Namhattuna Makoigi Taubangamba Uttuna Samna Luisinnaba Taurang Taunaba Kulai Amasung Pangal Manipurda Leiramde Wakal Amasung Thabaki Matam Piramdana Oisinba Ngamlamlabani Manungi Amasung Mapangi Mityeng Lana Tahandaba Yarambaya Adubu Madu Thokhannaba Makoigi Pangal Leikidre Subtek Nangam Hodrabanina Atopa Mawong da Sathaba Taki Manipur Piklabasu Saurabasu Maning Makhatam Liba Leibakni Manipur Tana Khanjaba Wanate Sakhina Praman Adum Leijarabani Asumna Subteki Matam na Hokraba Embassy Amana Tawpham Thokpa Tawkraba Makha Asida Makoigi Achauram Khangut Utpayadraduna Langla Langjin Thiba Hokhi Machin Manau Khatnabagi Wakat Taraga Achum Aran Kibani Aran Bagi Sairak Pibani Haibayaba Bharatki Ingna Panbada Akaiba Thoktanaba Sinbani Haibayaba Matam Thidaba Yakide Surchandra Maharaj Ki Tritha Kalkata Faubudani Handak Lengiba Tritha Sigi Mahi Maharaj na Pampam Thokpade Ningthau Khubam Hanjinbani Hanjinba Tarabada Mahaki Marum Thuptuna Thangalak Pachaigi Chaitona Mahaki Lekha Tabagi Maruni Khankraba Koireng Yawbalai Pakta Amuk Ningthau Oiraba Mahakna Pampam Thokte Ningthau Khubam Hanjinbagi Wabada Kalkata Trethada Koirengi Mamingna Wai Chaiba Masana Tabani Asumna Koirengi Koichai Chaiba Koi Phau Phauba Koireng Lengba Amasung Koirang Langba Wathok Kasida Tikendrajit na Mayai Thanglaga Nakan Nakan Gi Kangbuna Khongban Chenakhe Aduna Tikendrajit Tingkhang Lauthokhtuna Angresna
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯞꯅꯝꯗ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯅꯥꯏ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯦꯞꯅꯈꯤ꯫